Bon nochi, pueblo di Dios, ku Spiritu Santu awe anochi por bendishoná boso tur den nòmber di nos Kristu Hesus. Nos ta akinan riba e altar di nos Iglesia Unibersal aki na Boneiru. Aki nos ta bai kuminsá nos propósito di orashon pa Dios bendishoná Boneiru, nos tin aki e bandera di Boneiru, pa Dios guarda su pueblo i e pueblo ku ta biba den e isla di Boneiru. Dikon nos ta bai kuminsá nos propósito di orashon? Pasobra Dios a duna nos, komo pastor i saserdote, e outoridat pa nos por buska judansa na Dios, pa den fabor del pueblo. I loke ta sosodé riba henter e mundu, prinsipalmente aki na Boneiru, den nos kurason ta trese hopi doló, pasobra hopi hende ku ta kontagiá ku e koronabírus i ta sufriendo. Anto si e pueblo no por bin na kas di Dios, Nos tampoko por sosegá nos wowo, deskansá nos wowo. Nos mester pidi Dios yudansa. Mi tin sigur ku tin sierto kosnan ku ta para skirbí mester sosodé. Pero e orashon ku nos ta bai kuminsá awor aki, despues mi ta bolbe bèk tres ora di mardugá, si Dios permití esei, pa nos por kuminsá nos ayunonan i orashonnan. Te dia promé di abril ami ta bai ta akinan pa nos hasi orashon 12 ora di anochi i 12 ora di mèrdia. For di altar nos ta bai buska yudansa na Dios. Amen. I dikon? Aki e Palabra di Dios ta mustra nos di Dos Krónikanan, kapítulo shete, versíkulo 14, Si mi pueblo ku ta wòrdu yamá na mi nòmber humiyá nan mes i hasi orashon i buska mi kara i bira for di nan mal kamindanan, E ora ei lo mi tende for di shelu i lo pordoná nan piká i kurá nan tera. Aki ta mustra kurá nan tera. Esei ku nos ta bai pidi Dios, pa Dios kurá Boneiru, kurá e tera aki, e mundu aki. Anto, mi no sa te na unda e orashon aki ta bai yega, pero nos ta kuminsá tur dia nos orashon i sklamashon, nos humiashon dilanti di nos Dios, ku ta un Dios yen di miserikòrdia, pa Dios obra i pa Dios kura. I Dios hasi desaparesé kompletamente e vírus aki for di Boneiru prinsipalmente i henter e mundu. Pasobra por ta ku bo tin un famia di bo den otro pais manera ami i e pastor John, nos pastornan, nos tin nos famia tambe den otro pais. Anto e mesun Dios ku nos ta pidi e Dios pa obra aki na Boneiru pa warda nos famia. Amen. Anto nos ta bai kuminsá nos orashon i awe nos ta bai tambe habri un ajuno di shete ora sin kome nada pa nos por buska den Señor un kontesta. Ban papia ku Dios. O Dios i Tata, den nomber di nos Kristu Hesus, Nos ta akinan, mi Tata, pa medio di bo misericordia. E Señor, mi Tata, ta e mesun Dios di ayera, ta awe tambe. E mesun Dios cu a scucha e oracionnan di nos antepasadonan, e oracionnan di Abraham, di Moisés, di David, di Isaac, di Israel. Ta e Dios ku mi ta invoká awor aki, mi Dios, pasobra for di altar mi ke pa mi orashon yega Mi Tata serka Bo, einan mi Tata, riba Bo trono, pa pidi Bo, Señor, awor aki judansa. Promé mi ke pidi Bo pordon, misericordia. Ami ta rekonosé ku nos tin piká, ku nos tin fayonan, erornan, mi Tata. Pero Señor mes a bisa aki na Bo Palabra, Si mi pueblo ku ta wòrdu yamá na mi nòmber, humiyá nan mes, si mi pueblo ta buská mi kara den orashon, lo mi Ta lo bin bin pordoná nan i kurá nan tera. Anto mi Tata, mi ta rekonosé, mi Señor, ku nos tin piká, nos tin eror, nan e bèrdat. Pero awor aki mi ta buská, mi Tata, e pordon i e miserikòrdia. O mi Dios, mi sa ku tin hopi kosnan ku mester sosodé. Mi sa ku tin kosnan ku ta profesia, Señor. Pero mi ta pidi bo pa fabor, tene misericordia di e pueblo aki. Tin hopi almanan, mi Tata, cu ainda no tin e salbacion, ainda nan, mi Señor, no sa ken bo ta, y nan mester di un chance mas. Anto bin cu bo man poderoso riba e isla di Boneiru, Señor, pa mi Tata cura e tera aki. Ki, mi Señor, mi ta te único arma ku mi tin ta mi orashon, i mi ta usa mi arma ku Señor mes a duna mi pa buska bo awor aki, mi Señor. Bin, mi Tata, manda angelnan fuerte, poderoso aki na Boneiru, pa fabor, pa kuminsá reprendé e spiritunan di malesa, e demoñonan di morto ku ta pensa ku ta bai mi tata riba e almanan di hende ku e malesa aki. O mi Dios, hasi desaparesé awor mes, mi tata, ku angelnan por awor bin aki na Boneiru pa nort, sùit, mi tata, riba bou i kuminsá reprendé, kuminsá reprendé spiritunan di malesa, sali For di Boneiru, sali for di e bidanan spiritu di malesa, coronavirus desaparesé, prinsipadonan, potestadinan, sea kimá, sea mará, ta mará awor mes, no tin poder riba e bidanan di hende, no tin poder riba e bida e kurpa di hende, reprendé, Señor Jesus. Jesús, awor mes pasobra tin hende ku ta na casa desesperá, angustiá, tin famia ku no tin nada ni pa come pasobra nan no por traha, Señor, nan ta pasando necesidad, tin hende, mi Tata, ku no tin Forsa pa hasi nada pasobra e depreshon ku nan tin a dominá nan bida, nan kurason, i e úniko ku por yuda e pueblo aki ta abo, Señor. Tene miserikòrdia, wak nos ku wowo di miserikòrdia. Mi no por bai na mi kasa, mi Tata, pasobra bo iglesia mester di bo, e pueblo, mi Tata, ku ta miembro di bo iglesia, disipel, obrero, hóbennan, grandinan, i te e hende ku por ta pone e pia aki na iglesia un biaha, mi Tata, so, pero nan mester judansa. Awor, mi Tata, mi sa ku Señor no ta hasi asepshon di persona, Señor no ta elegí personanan, e Señor ta mira alma, sin importá e religion, e rumannan katóliko, kristian, e rumannan, mi Tata, ku tin otro iglesia, religion, mi Tata, awor mes pone bo man riba nan tur pa juda nan, Señor. Famia nan, mi tata, ku den e problema aki ta pleitá, diskutí ainda, Señor. Satanas ta usa hende pa humiyá mi tata i maltratá. Pa fabor, mi ta pidi bo, Señor, hasi algu sosodé riba e isla aki. Aseptá mi orashon, Señor, awor aki. Pordoná mi, Señor Jesus, si mi ta ferfelu den mi orashon, pero mi ta pidi bo, Señor, un milager grandi na Boneiru. Mi ta pidi bo, Señor, bendishoná i protehá e famia di bo pueblo ku ta biba den otro pais, ku nan mester di protekshon i yudansa. Kura e tera aki, kura e hendenan aki. Duna sabiduria i forsa pa e outoridadenan aki na Boneiru, Señor. Hasi mi Tata, mi Señor, bo poder, mi Dios, yega den kada persona ku ta traha na Boneiru, pa Boneiru bai dilanti, dokternan, enfermeronan, manda angelnan ya na hospital, pa mi Señor reprende tur e demoñonan di enfermedat i hasi bo poder yega den kada Kamber, mi Señor, kama i touchi nan kurpa pa nan tin un rekuperashon bon. Mi ta determiná esei. Aseptá mi promé orashon. Mi ta entregá e orashon aki Boneiru den bo man. Den nòmber di Tata, Yu i Spiritu Santu. Amén. Danki Hesus. Amén. Dios bendishoná bo. Si Dios permití tres ora di mardugá mi ta bèk akinan pa nos otro orashon. I awe nos a kuminsá nos ayunonan i orashon den fabor di Boneiru i e pueblo di Dios. Dios bendishoná bo.